Hoki mai anō ki te karere i whakaihuwaka te kapa haka o Te Rangiura o Wairarapa i te whakataetae kapa haka ā-rohe o Ngāti Kahungunu arā i Tākitimu, Te Kahu o Te Amorangi i Waipukurau i ngā rangi whakatā nei. 11 ngā kapa i te taukumekume ki a rātou engari ko Te Rangiura i toa Mō te wā tuarua karapipiti. Tokowhā katoa ngā kapa ka whakakanohi i te rohe o Kahungunu ki Te Matatini ā tērā tau, anei a Raniera Harrison. Karawhiti tauā ana te rere. Ngā toa whakaihuwaka o Tākitimu Te Kahu o Te Amorangi. Te wāhanga tino pai rawa atu, ko te heke i te atamira. Ka wātea, ko te hī. Āe, te hī whakamutunga ka. E whāitaita mai ana ngā toa karapīpiti o te wā arā Te Rangiura o Wairarapa. Kua eke panuku nei anō i to rātou nā rohe i ngā rangi whakatā. Ko taha ake nei. Ka nui te hirahira, ā, ātaahua te kite ake i te whanaketanga mai o te kairangitanga o te kapa haka i roto mai i a Kahungunu, ā, ngā ringaringa me ngā waewae i taea ai tērā whanaketanga, mihi kau atu ana te ngākau ki a rātou. Ā, hīnawanawa ana te kiri i te tū a te kapa haka o Kahungunu. Kua eke nei ki te tūranga tuarua, e hoki atu nei anō ki Te Matatini, o tērā tau. Te kaha kite i ngā taiohi, ngā rangatahi e kaha whakaū ki ngā āhuatanga o te tikanga, arā, ko ngā kaikaranga, ngā kaikōrero, ngā kaimatatoki, pai te kite i tērā, waihoki, āe, i tino pai, hākoa te ua e marangai ana, pai katoa. Ā, whakaea tonu ana te kapa haka o Ngāti Ranginui. E piki kaurera nei ki tōna waka ki Tākitimu, ka tau ki te tūranga tuatoru o tēnei whakataetae. Ā, koinā pea te tū pai rawa atu o ngā mea katoa kua mahia e mātou, ā, mō tēnei terenga anyway, mō tēnei campaign, Ā, e, mīharo katoa ngā, ngā kaihaka i te putanga atu o te papa whakatū au. Ā, ko te kapa haka o Mātangirau tonu te kapa haka tuawhā, ka whakakanohi i te rohe ki te kanikani nui. Me te tiro whakamua anō rā ki te whakawhanaketanga tonutanga o ngā mahi huri noa i te rohe. E mōhio pai ahau, ā, arā kē noa atu he wāhi me whakawhanake, nā reira ko, nā reira ko taku akiaki pea ki tō tātou iwi, ki ngā mana whakahaere anō hoki o tō tātou iwi, kia nui ake ngā hui hei whakawhanake ake i ēnei momo pūkenga, kaua e waiho mā te whakataetae noa iho nei, ā, ēnei pūkenga whakawhanake ai. E ngangahu mai ana te kounga o ngā kapa haka. Mai te ihu ki te kei o Tākitimu ka pae ki uta ki Te Matatini a te Pēpuere e kainamu mai nei. Raniera Harrison. Te Karere.